السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Amma ba'du, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ guru-guru ngajhi, sadhâjâ ustad-ustadzat, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ penasehat takmir Masjid Al-Munawwar, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi ketua takmir, tor sadhâjâ pengurus takmir Masjid Al-Munawwar, tor jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ rabu muslimin muslimat sadhâjâna, moghâ-moghâ èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng dâlem kasempadhân ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' pojhi sokkor alhamdulillah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon bânnya' aparèng kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa kasèhadhân, kasempadhân tor kakowadhân, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng saamponna ngalastarèyaghi solat sobbhu berjamaah. Samoghâ solat sobbhu bhâdhân kaulâ sadhâjâ tor ibadah-ibadah sè laèn katarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tettebbhâ kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami molja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerrossaghi pangajiyân satengnga bulân dhimèn. Manabi satengnga bulân dhimèn ka'dinto abahas ajhârbâ'âghi tentang hifdzul basar, ghi' ka'dinto araksa pangoladhân. Maka hal ka'dinto para jamaah, ponapa kèra-kèra sè bisa bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa araksa pangoladhân otabâ soca? Sabâb-sabâb otabâ pan-saponapan hal sè bisa bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto bisa araksa soca otabâ pangoladhânna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yu'inu ala ghaddil basari. Ponapa sè bisa nolong ala ghaddil basari, atas menjaga otabâ araksa pandangan, araksa pangoladhân. Sè partama, muraqabatullahi ta'ala, ka'dinto muraqabah. Bâdâ muraqabah otabâ pengawasan Allah Ta'ala. Abâ' ka'dinto apangrasa bahwa dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èoladhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem hal ka'dimma bisaos, dâlem kabâdâ'ân ponapa bisaos, dhân kaulâ ka'dinto pastè tor pastè èoladhi, èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala gerak-gerik bhâdhân kaulâ, tèngka pola bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto èawasi sareng Allah. Manabi abâ' orèng ka'dinto apangrasa jhâ' èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insyaallah bisa menjaga pandangan. Artèpon ta' amaksiat, secara khusus menjaga pandangan. Terkadang kan abâ' loppa, amaksiat loppa, jhâ' abâ' ka'dinto èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa muraqabatullahi ta'ala, maka dhinèng pengawasan Allah Ta'ala, fis sirri, dâlem kabâdâ'ân sir, rahasia, samar, wal alaniyati, tor jhughân dâlem kabâdâ'ân terang-terangan. Ketika apangrasa, baik secara napa, rahasia, otabâ kadhibi'ân, tadâ' orèng, samar, nèka abâ' ka'dinto èawasi tetep sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâlem kabâdâ'ân alaniyah, terang-terangan, tèra', bânnya' orèng, bân samacemmèpon, abâ' ka'dinto pastè apangrasa jhâ' abâ' ka'dinto èawasi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu'inu, abhânto ponapa pangowasanèpon Allah Ta'ala al-insana dâ' ka manossa alal istiqomati, ghi' ka'dinto dâlem istiqomah. Dâlem istiqomah kaangghuy ponapa? Ghaddul basar, menjaga pandangan. Dhâddhi, apa ngrasa èawasè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi bisa istiqomah, jhekjhek, bahwa abâ' ka'dinto bisa ajâgâ otabâ araksa pangoladan pandangan. Su'ila Imam Al-Junaid, su'ila èparèksanè Al-Imamu Junaid. Pasèra Imam Al-Junaid rahimahullahu ta'ala, bima, kalabân ponapa, asta'inu ala ghaddil basar, asta'inu, sè bhâdhân kaulâ ka'dinto bisa nyo'on tolong, ala ghaddil basar, atas, ala ghaddi basari, atas nyacegghâ otabâ araksa pangoladanna dhân kaulâ. Bâdâ sèttong orèng marèksanè dâ' ka Imam Al-Junaid, "Ya Imam Al-Junaid, kadhi ponapa dhân kaulâ ka'dinto bisa nyegghâ otabâ bisa araksa pangoladanna dhân kaulâ?" Qala, adhâbu pasèra Imam Al-Junaid, "An ta'lama, onènga sampèyan, anna nadhrallahi, saongghuna pandangan Allah, aqrabu, ka'dinto lebbi semma', min nadhril mandhuri ilaihi, dâri orèng sè ngoladhi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Abâ' ka'dinto apangrasa èawasè, bahkan maka pangowasanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pandanganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka lebbi dekat. Artèna, Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kèra lènga untuk mengawasi kabulâna. Maka, ca'èpon sè Imam Al-Junaid, mon bâ'na, mon panjhennengngan apangrasa bahwa pandangan Allah itu dekat, maka insyaallah panjhennengngan bisa araksa dâ' ka soca. Wa fil hadis, bân dâlem sèttong hadis, afdalu imanil mar'i, dhinèng palèng otamana imanna sèttong orèng, ayya'lama, onèng pasèra orèng, annallaha ta'ala, annallaha, saongghuna Allah, ma'ahu, asareng orèng ka'dinto, haitsu kana, ka'dimma bisaos. Dhâddhi, mon abâ' apangrasa, abâ' apangrasa ka'dinto bahwa Allah senantiasa bersama kita, selalu mengawasi, maka ca'èpon sè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tamaso' afdalul iman, imanna mantep. Ketika abâ' ghellâ' apangrasa èawasè Allah, maka ama'siyadhâ ta' kèra dhâddhi. Sè napa, sè jahat bân samacemmèpon ta' kèra dhâddhi. Ghânèka nandhâ'aghi imanna orèng ka'dinto otama, afdal, ka'dinto saè. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ka'dinto sè partama, apangrasa abâ' ka'dinto diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ bisa araksa dâ' ka pandangan mata. Sè nomer duwâ', para jamaah, az-zawaj, ghi' ka'dinto arajhi. Manabi orèng binè' ghi' araka, alakè. Sè lalakè' abinè, arajhi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karna bâdâ dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, wahai golongan para pemuda, man istata'a minkumul ba'a, man istata'a, jika engkau mampu." Nah, man pasèra orèng istita'a, sè istata'a, sè mampu pasèra orèng, minkum dâri sampèyan kabbhi, al-ba'a, dâ' ka ba'a. Ba'at nèka napa? Memberikan nafkah lahir dan batin. Manabi seorang pemuda sudah sanggup memberikan nafkah lahir batin, maka falyatazawwaj, maka arajiyâ, maka akabina pasèra orèng ka'dinto. Maka, hokom dâri ka'dinto, hokom dâri orèng arajhi ka'dinto bisa wajib. Wajib ponapa ma' orèng arajhi ka'dinto bisa wajib? Pertama, mampu dia, mampu. Bân tako' jatuh kepada zina. Mon ta' arajhi, mon ta' akabin, maka takut jatuh kepada zina. Bân orèng yang mampu, mampu memberikan nafkah lahir batin. Nèka napa? Wajib. Tor jhughân bisa ka'dinto sunnah, sunnah manabi orèng ka'dinto bisa memberikan nafkah lahir dan batin, tapè ta' kobâtèr, ta' kobâtèr jatuh kepada zina, ta' kobâtèr ikhtilat, ta' kobâtèr napa, mata pangapora ka'dinto jelalatan, mata keranjang, nèka sunnah. Tapè dhâggi' mon kèra-kèra ta' bisa menjaga pandangan mata, tako' jatuh kepada zina, bân orèng yang mampu memberikan nafkah lahir batin, nèka wajib araji, wajib dhuli-dhuli akabin, dhuli-dhuli abinè. Fa innahu, maka saongghuna akabin, maka saongghuna araji ka'dinto, aghaddu lil basari, ka'dinto lebbi bisa menahan pandangan. Ponapa? Karena pon andi' raji. Bâbinè' sè bâdâ neng è ponapa? Sè bâdâ è lowar, ghi, mon orèng-orèng sè andi' raji ka'dinto bisa menundukkan pandangan. Apa jhâ' langko andi' binè, misalnya. Andi' binè. Jadi bisa untuk menundukkan pandangan. Wa ahsana lil farji. Wa ahsana, bân lebbi memelihara, lebbi araksa lil farji, dâ' ka kamaluan, dâ' ka aurat. Misalnya terro ka bâbinè', pangapora terro ka bâbinè', bâbinè' orèng laèn. Anèka orèng mon apa ngrasa, langko molè bhâi apa jhâ' engko' andi' binè. Nèka kan, apa sè bâdâ neng è bâbinè' laèn, ka'dinto pastè bâdâ neng è rajina. Pastè bâdâ neng è rajina jhughân. Artèna, pangapora ghi' robâ, rajina jhughân andi' robâ. Bân samacemmèpon. Lebbi saè araji. Fa in lam yastati', maka manabi ta' mampu, tidak bisa memberikan nafkah lahir, otabâ tidak bisa memberikan nafkah batin, ka'dinto fa alaihi bishaum, fa alaihi bisiyam. Lebih baik orèng ka'dinto apowasa. Apowasa. Anapa? Bisa menahan nafsu. Makanya dalam puasa ka'dinto bisa menahan nafsu. Adâ' ghunana orèng apowasa mon ghi' lebur atokaran. Karena ta' bisa menahan nafsu. Adâ' ghunana orèng apowasa, asiyam, manabi lebur ghi' amaksiat. Nèka ta' bisa menahan nafsu. Terutama nafsu dari pandangan dâ' ka orèng laèn, dâ' ka sè bânnè mahramma. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saterrossèpon, al-ihtisyam, ghi ka'dinto andi' rasa malu, andi' rasa haya, malu. Saè orèng binè' ghâdhuwân rasa malu todus. Jhughân orèng lakè' ka'dinto jhughân andi' rasa todus. Todus manabi amaksiat, todus misalla manabi ngolatè orèng laèn sè bânnè mahramma, bân samacemmèpon. Langkong-langkong orèng binè' ka'dinto todus manabi mokka' aurat. Ghânèka sabâb anapa orèng binè' ka'dinto ampo èghânggu bân orèng lakè', sabâbbhèpon, sala satu sabâb orèng binè' ka'dinto mokka' aurat. Nah, sadhâjâ bhâdhânna orèng binè' aropa'aghi aurat. Jami'u badaniha, sadhâjâ bhâdhânna kajhâbhâna salèra, mowa bân telapak tangan. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng binè', misalèpon, misal orèng binè' ngaghem otabâ ngangghuy kaos kaki, kalowar, entar ka pasar, entar ka emma, entar ngajhâr, misalnya alako, nèka sè teppa'. Orèng binè' lakar kodhu ngangghuy kaos kaki, karena padâ soko ka'dinto aropa'aghi aurat. Atau terkadang ka'dinto èkacaca, "Uh, dâmma ngangghuy kaos kaki, aliran anyar." Bânnè, bânnè aliran anyar, justru ka'dinto sè palèng teppa', karena sokona orèng binè' otabâ bhâdhânna orèng binè' nèka napa? Aurat. Bâdâ orèng binè' ngangghuy kaos kaki èkacaca, bâdâ orèng binè' ta' ngangghuy napa-napa, artèna ta' akerudung mokka' aurat, nèka orèng diam, neng-enneng. Maka langkong-langkong orèng binè' ngastètè. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, fataudiyatul mar'ati, maka kènèng notobhâ orèng binè' jasadiha, dâ' ka li jasadiha, kaangghuy jasadda. Notobhâ orèng binè' dâ' ka jasadda, artèna ngangghuy aurat, notop aurat. Wahtisyamuha, bân jhughân malona orèng binè' rasa malu. Min a'dhamil i'anati 'ala ghaddil basari, ka'dinto palèng rajâna pertolongan, bhântowan, 'ala ghaddil basari, atas menjaga pandangan. Nèka. Dhâddhi manabi orèng binè', orèng binè' ka'dinto notop aurat kalabân teppa', andi' rasa malu bân samacemmèpon, ka'dinto aropa'aghi ponapa pertolongan sè palèng rajâ dâ' ka orèng laèn, kaangghuy otabâ dâ' ka orèng lakè', kaangghuy menjaga pandanganna. Pandanganna. Yo, jhâman mangkèn, wah, ya, ini. Jhâman sal-sal. Ghi. Sanajjhân nèka manabi bâdâ orèng lakè' ingin menjaga pandanganna, tapè pangapora, pangapora, bâdâ orèng binè' pas kalèbât, ta' ngangghuy, ta' notop aurat, bân samacemmèpon, bahkan tabarruj, tabarruj nèka adhândhân yang keterlaluan, namanya tabarruj. Nah, nèka napa? Tekka' pon orèng lakè', sakowat-kowatta orèng lakè' menjaga pandangan, tapè mon bâdâ orèng binè' ampo lèbât, ya, dâ' nang ka aurat bân samacemma, nah, nèka terkadang ta' ghâdhu jhughân. Maka, salah satu sabâb ka'dinto menjaga perzinahan bân samacemmèpon, maka orèng binè' harus menjaga auratèpon dan punya rasa malu. Qala ta'ala, adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihinna, dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto neng surat Al-Ahzab, ayat 59, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi, wahai nabi." Adhâbu dâ' ka Kanjeng Nabi, "Qul," ngoca' abâ'na, katakan, "li azwajika," dâ' ka raji-rajina bâ'na. Ya, insyaallah. Katakan kepada istri-istrimu, "wa banatika," bân dâ' ka potrè-potrèna bâ'na Nabi, ana'-ana' perempuanmu, "wa nisa'il mu'minina," bân jhughân dâ' ka orèng-orèng binè' mukminat, ka'dinto mukmin, katakan dâ' ka orèng-orèng bâbinè' sè mukminat. Yudnina, napa yang harus dikatakan Nabi kepada istri-istrinya, kepada putri-putrinya dan juga perempuan-perempuan mukminat? Yudnina, memanjangkan, mengulurkan, malanjhâng, alaihinna, atas orèng binè', min jalabibihinna, dâri jilbabbhâ orèng binè', kerudungnga, palanjhâng. Timbâ kerudungnga nèka cem-macem orèng kerudung mangkèn, pèra' notobhi, bâdâ sè pèra' notobhi sèrana. Èpalè', èpalè', èpalè'. Seharusnya sè teppa' kerudung nèka lanjhâng ka bâbâ. Pangapora sampè' napa notobhi dâdâ, dâdâ orèng binè'. Nèka sè teppa', jhâ' mangkèn kerudung sarmi. Kerudung sarmi. Sabhâligghâ, bâdâ orèng akerudung bergelubur, jhâ' sè ngapadâna aroko atasanna ghârâ, anèka èngèr pon. Oh, aliran anyar, agama apa? Nèka. Yang betul seperti itu. Bâdâ orèng sè mèra akerudung sekedarnya, ghi, untuk pertama latihan, mungkin orèng ta' biasa kerudung, maka untuk biasa pertama, mungkin kerudungnga nè'-kènè', dâgghi' tambah sadar, tambah sadar, dhâddhi kerudungnga sè rajâ-rajâ. Nèka bânnè ajaran anyar, bânnè golongan anyar, tapè begitulah perintah Islam dâ' ka Kanjeng Nabi bân dâ' ka orèng-orèng binè' sadhâjâna menggulurkan atau memanjangkan napana jilbab-jilbab. Dzalika adna an yu'rafna, sè ka'dissa' yang napa malanjhâng jilbab èpon secara syar'i ka'dinto lebbi diketahui. Oh, arèya ciri-cirina orèng Islam, orèng binè' Islam sè teppa'. Ciri-cirina orèng Islam sè teppa'. Fala yu'dzain, maka tidak akan disakiti, ta' èganggu. Mon orèng binè' ka'dinto notop aurat kalabân lerres, jilbab jhughân teppa' bânnè pèra' notop sèrana, maka insyaallah ta' pèra' èganggu. Tapè sabhâligghâ, mon lebur mokka' aurat. Sadhâjâ orèng binè', ko' ana'na dhân kaulâ sè binè' ka pon bâli', nèka èajhâri. Tor kadhâng abâ' ka'dinto ponapa? Ngoladhi, ngoladhi jhâ' ka pasar, jhâ' ka, kadhâng tabâli'. Orèng binè' bâdâ ngèbâ pottrana. Pottrana ghi' nè'-kènè'. SD otabâ ghi' TK. Nèka sè èkerudhungè pottrana. Emma'na ta' kerudhung, iyâ tabâli'. Tabâli'. Emma'na sè wajib akerudhung, ana'na ghi' ta' wajib. Mungkin karena pendidikan. Èngghi atorè, tapè sè palèng saè pendidikan ka'dinto ècontoè sareng orèng seppona. Maka emma'na dhin akerudhung. Tekka' pon asakola neng sekolah Islam sakalè sè terkenal. Tapè ketika menjemput ana'na ka'dinto, monè ana'na ta' kerudhung, akalambhi karasokan sè ketat, pon samacemma ghi' adâ' ghunana. Karena pendidikan yang paling baik adalah contoh sè saè dâri orèng seppona. Palarangè sakola'anna, misalnya, pabânnya'è ngajhi bân samacemmèpon, tapè di keluarga ka'dinto ta' bherri' contoh sè saè, ta' bisa. Ta' bisa. Karena ana' pastè ngoladhi kalakowanna orèng seppona. Ma fil aba, fil abna. Apa yang dikerjakan oleh orèng seppo akan diikuti oleh anak. Dhâddhi ka'dinto ponapa? Ka'dinto kodhu totop pateppa' aoratta. Qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma taraktu ba'di, ma taraktu," dhân kaulâ ta' adhinggallaghi, ca'èpon sè Kanjeng Nabi, "ba'di," salastarèna dhân kaulâ, "fitnatan," dâ' ka fitnah cobâ'ân, "adarru," ka'dinto lebbi mudarat, lebbi rajâ, "alar rijali," atas orèng lakè', "minan nisa," dâri orèng binè'. Dhâddhi, fitnah yang paling besar, fitnah yang paling besar ka'dinto adalah memang orang perempuan. Dhâddhi fitnah, fitnah ka'dinto cobâ'ân. Orèng lakè' nangalè orèng perempuan jhâ' kadhi ponapa, fitnah semua. Jhâman-jhâman mangkèn ka'dinto, manabi ta' bisa araksa pandangan, bhâbhâjâ, bhâbhâjâ. Maka fitnah yang paling besar adalah seorang, adalah perempuan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal mar'ata, innal mar'ata," sangghuna orèng binè', "tub'atsu fi surati syaitan." Manabi orèng binè' ka'dinto dâteng ngadhep dâri adâ', maka fi surati syaitan, atas ropa syaitan. Wa tadbaru fi surati syaitan. Ketika bâbinè' ka'dinto pergi membelakangi, maka dalam bentuk setan. Artèna, bânnè pas bâbinè' ka'dinto aropa sètan. Sètan aghudhâ. Ketika kita dâri adâ', dâri adâ', pangapora, pangapora, ngabâs orèng binè', nèka orèng binè' nèka dipandang apa? Dibuat indah oleh setan. Ghi ngoladhi napana, napana nèka. Lah, ketika abâ' ka'dinto jhughân, bâbinè' itu pergi dari belakang, kita melihat dari belakang, dari budi, maka jhughân orèng binè' ka'dinto bhâdhânna dibuat indah oleh setan. Saèngghâ abâ' ngabâs, dâri adâ' lebur, dâri budi jhughân lebur orèng binè'. Nèka dihiasi oleh setan, maka jadi fitnah dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Imam Al-Mujahid, "Idza aqbalat al-mar'atu jalasa syaitan ala sadriha wa zayyanaha lin nadhirina." Manabi orèng binè' ka'dinto dâteng, mendekat, dâteng, maka sètan ka'dinto toju' neng è sadriha, di dadanya orèng binè'. Fa zayyanaha, maka menarik, menghiasi, menarik, napa? Menarik orèng binè' ka'dinto lin nadhirina, dâ' ka orèng-orèng sè ngabâs. Ketika bâdâ orèng ngabâs, melihat perempuan dari depan, ya, boleh bilang, nèka sètan umpamaèpon, kiasan, toju' neng è dâdâna orèng binè'. Sètan napa? Ya, bâs dâri adâ' orèng binè' nèka, oh, luar biasa. Lebur. Lebur. Wa idza adbarat, bân è nalèkana dâri budi orèng binè' ka'dinto, jalasa, maka toju' asyaitanu, pasèra sètan, ala ajziha, dâ' ka punggungnya, pantatnya. Fazayyanaha, maka menghiasi pasèra sètan, ha, dâ' ka orèng binè' ghellâ', linnadhirina, dâ' ka orèng-orèng sè ngolatè, orèng-orèng sè ngabâs. Dhâddhi ngastètè. Orèng binè' dâri adâ' lebur, èabâs dâri adâ' lebur, èabâs dâri budi lebur. Orèng binè', napa? Dihiasi oleh setan. Maka fitnah. Hal ka'dinto fitnah. Sè terakhir, para jamaah, kaangghuy menjaga pandangan, al-ibtiadu an amakinil itsari. Menjauhkan diri dari napa? Pakan otabâ tempat-tempat yang itsar. Itsar ka'dinto maksiat atau ikhtilat. Tempat-tempat yang mengandung maksiat. Nèka jauhi. Mislu amakinil ikhtilat, akadhiyâ tempat-tempat ikhtilat. Ikhtilat ka'dinto acampor, antara lakè' binè' acampor. Jhâ' nèng ghunapa, nèng ghunapa acampor, asaloy, ya, orèng mangkèn, asaloy. Maka jauhi tempat-tempat kadhi ka'dinto. Wa ma yahdatsu fiha min mazamihati al-mar'a lirrijal. Maka, apa yang terjadi, hindari untuk napa? Berdesak-desakan. Kèya kompol, asaloy, berdesak-desakan al-mar'ah lirrijal, seorang perempuan dâ' ka orèng lakè'. Ka ngastètè. Maujudi tabarruj was safar. Bâdâna ikhtilat ka'dinto tabarruj, berhias-hias yang berlebihan. Orèng binè' ka'dinto. Saterrossèpon, para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hal ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi, "Wala raiba," bân tadâ' kamangmangan, tidak ada keraguan, "anna tamkinan nisa min ikhtilatihinna," dari ponapa kemungkinan dari membiarkan an-nisa, seorang perempuan, min ikhtilatihinna, dari acampor birrijali, kalabân orèng lakè', aslu kullu baliyatin wa syarrin, ka'dinto merupakan asal, asal dari baliyah, kejahatan. Wa syarr, dan kajhubâ'ân. Nèka asal pertama. Anapa? Orèng lakè' akompol bân orèng binè' sè bânnè mahram matan dhunnya, ka'dinto akompol-kompol ikhtilat. Abhâreng bân samacemmèpon, berdesak-desakan bân samacemmèpon, nèka merupakan aslu kulli baliyah, merupakan akar kejahatan bân penderitaan. Wa huwa, bân dhinèng ikhtilat ka'dinto, min asbabi nuzulil uqubatil ammah, tamaso' dhâri sabâb-sabâb dâtengngâ sèksa. Uqubat pan-saponapan napa? Siksa yang menyeluruh. Kama annahu min asbabil fasadi, kaka ikhtilat ka'dinto jhughân tamaso' sabâb-sabâb fasad umuril ammah. Sabâb-sabâb rosagghâ jhubâ'na ponapa? Sabâb urusan secara umum. Artèna, secara umum, manabi orèng lakè' bân orèng binè' ka'dinto ikhtilat, acampor, ka'dinto merupakan fasad, kejelekan. Wal khassah, bân jhughân napa? Kejahatan secara khusus, kaduwâ'ân misalnya. Nèka kan antara dia dan dia. Tapè mon secara umum, akompol bânnya', bânnya', bânnya' ghânèka pon dhusa, dhusa rajâ. Bânnya' orèng sè ikhtilat. Wa ikhtilatur rajul, bân dhinèng ikhtilatnya orèng lakè' bin nisa sababu li kasratil fawahish. Maka bânnya' menjadi sebab li kasratil fawahish, banyaknya perzinahan. Fawahish ka'dinto napa? Kejahatan yang mengarah kepada hawa nafsu. Nèka fawahish. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Fahsya nèka mengarah kepada hawa nafsu. Wa zina, bân zina. Wa huwa min asbabil mautil amma wa tawainil muttasilah. Ka'dinto merupakan ponapa? Asbabil mautil am. Napa? Matinya, artèna matè, tadâ' ampon, katodusânna tadâ', rasa malunya tidak ada. Lakè' binè' acampor bân samacemmèpon, naudzubillah. Qultu, dhân kaulâ ngoca', ca'èpon sè musannif ka'dinto, orèng pangarang kitab ka'dinto, ka'dinto ghellâ' kan dhâbuna Imam Ibnu Qayyim. Qultu, hadza fi zamanihi. Ka'dinto sè èdhâbuwâghi Imam Ibnu Qayyim di zamannya beliau. Zamannya beliau, Imam Ibnu Qayyim ka'dinto atinggal dhunnya taon 1350. 1350. Sudah mewanti-wanti sopajâ orèng jangan ikhtilat. Karena bânnya' kadhâddhiyân è jhâmanna Imam Ibnu Qayyim. Manabi jhâman ka'dinto 2026, langkong-langkong 676 tahun yang lalu. Nèka sudah khawatir Imam Ibnu Qayyim. Kaifa, famadza yaqul, maka kadhi ponapa yaqulu berkata, law ra'a, yaqulu adhâbu pasèra Imam Ibnu Qayyim, law ra'a, seandainya beliau moladhi, ahla zamanina, dâ' ka zamanna dhân kaulâ kabbhi, dâ' ka zamanna dhân kaulâ samangkèn. Kadhi ponapa Imam Ibnu Qayyim akan berkata, è jhâmanna pon rosak, jhâman 676 tahun yang lalu. Bârâmma kadhi ponapa Imam Ibnu Qayyim akan berkata apa ketika beliau melihat jhâmanna dhân kaulâ sadhâjâ? Oh, ta' onèng, bhâsana mangkèn ta' onèng. Napa sè bhâkal èkadhâbu Imam Ibnu Qayyim ketika melihat zaman nèka sè ampon rosak luar biasa? Antara binè' lakè' sudah tidak ada perbedaan. Artèna napa? Tadâ' rasa todus bân samacemmèpon. Ajogèt bersama-sama, akompol bersama-sama, nèka sè bânnè mahramma. Naudzubillah. Maka raksa ngèrèng potra-potrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jhâ' sampè' jatuh kepada pergaulan bebas, akompol bân orèng-orèng sè bânnè mahramnya berdua-duaan, kabân samacemmèpon. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri empa' sabâb ka'dinto sè bhâdhân kaulâ insyaallah manabi èamallaghi bisa memelihara pandangan. Yang pertama, ghi ka'dinto ponapa? Merasa bâdâ pengawasanèpon Allah. Sè nomer dua, ka'dinto araji otabâ araka. Nomer tello', ghâdhuwân rasa malu. Tor sè nomer empa', ka'dinto menjauhi tempat-tempat maksiat. Ka'dinto insyaallah ponapa bisa mencegah bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâri mata, dâri pandangan-pandangan sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri hal ka'dinto, para jamaah, mungkin bâdâ hal-hal sè parlo ètanya'aghi, musyawaraghi, ngèrèng pola, manabi bhunten ghi cokop. Bâdâ. Ya, Pak Haji. Ompamana mangkèn bâdâ orèng anyanyi, biduan, apa dulu, èsawèt. Sè nyawèt ka'dinto napa ollè ghânjhârân? Sè nyawèt. Èngghi, karena abdi pèssè. Nyawèt ka masjid, ka masjid. Dhâddhi nèka kan anyanyi èsawèt. Napa ollè ghânjhârân sè nyawèt? Mator sakalè. Bâdâ bâbinè' ka'dinto biduan. Pon notop aurat, jâ' èngghi. Tapè bâk malarat, biduan ka'dinto notop aurat. Akerudung, tapè ta' kerudung syar'i. Akalambhi kadhâng bâk ketat. Nèka, orèng binè' ka'dinto ta' kèngèng kalowar dâri compo'èpon, kecuali hal-hal yang memang harus keluar, pastè. Conto alako, èyatorè, èyatorè. Alako, alako sè halal. Tapè mon bâbinè' anyanyi, è adâ'na orèng bânnya', ghi insyaallah hokomma ampon ngaghâli sadhâjâ. Ghi pèra' Pak Haji nèka ingin memperjelas, maèna polè. Pas orèng lakè' mangkèn nyawèr, nyawèr nèka bânnè pèra' aberri' pèssè. Èngghi, bârâmma ngghi? Ajogèt bersama-sama. Uh, ma' pas ollè ghânjhârân. Ma' terro nyawèr lagi, ma' terro ollè ghânjhârân. Nèka. Nèka namana berkumpul dengan maksiat. Maka lowar obâng kaangghuy maksiat. Oh, èngghi. Makana, harta ka'dinto para jamaah ètanya'aghi, "Min aina iktasabahu wa ila aina anfaqahu?" Ollèna bhâghus. Dâri dimma ollèna, bân ka'dimma èpakalowar. Ollèna bhâghus ghellâ'. Wah, kaangghuy nyawèr. Wah, kaangghuy ajudi. Nah, ini kan tak bisa. Tak bisa. Maka, "Asy-syariku fis syarri syarrun." Bekerja sama dalam kejelekan, maka dia ikut jelek. Ikut jelek. Bekerja sama. Contoh bekerja sama. Bâdâ malèng. Abâ' nèka nodhuwi pèra'. Bânnè ngèco', tapè nodhuwi. Wah, bungkona sè ghulâ, wah, teppa'na tadâ' orèng, ta' èkunci. Nèka kan nodhuwi pèra'. Otabâ meminjamkan alat. Ya, anu rajâ, wah, kalè, bungkona sè orèng, bungkona orèng. Nèka nyamana asy-syariku fis syarri syarrun. Ghi jelas, jelas dusana. Bekerja sama dalam kejelekan, maka juga dinilai jelek. Kadhi ka'dinto orèng-orèng nyawèr, ghi naudzubillah. Tor kadhâng ponapa, lebur nyawèr, tapè ana' binèna ta' èberri' pèssè. Mon ka ana' binèna, cerrè'. Ngghi, Haji. Marè ghânèka nyawèr, kan, mangkèn. Bân sè èsawèr, lagghu, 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 ka mangkèn pèssè. Bân sè èsawèr, obâng ollèna sè èsawèr ka'dissa' èbâghi ka orèng miskin. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik, tidak akan menerima kecuali barang yang baik. Mon ollèna bhârâng haram, èsadheka'aghi nèka ta' bisa. Nèng è jhâmanna Imam Abu Hanifah, bâdâ napa? È jhâmanna Imam Abu Hanifah, bâdâ pencuri budiman. Ana pencuri budiman, ngghi? Ngèco', tapè bhârângnga kaangghuy sadhekah orèng miskin. Ngèco'. Ngèco'. Ca'èpon napa? Ètegghur sareng Imam Abu Hanifah, "Boh, sampèyan nèka ma' ngèco'?" Èbâghi orèng miskin. "Boh, aponapa, Imam? Jhâ' orèng ngèco' nèka dhusana sèttong sakalèyan. Orèng ngèco' ka'dinto dhusana sakalèyan, tapè mon asadhekah, ghânjhârânna 10 kalè. Berarti ghi' mennang, kan?" Orèng ngèco' alako kajahatan, dhusana èbitong dhusa sakalèyan. Tapè mon orèng asadhekah, ka'dinto èbitong ghânjhârân 10 kalè. Berarti tantona Imam andi' ghânjhârân sasanga'. Ca'èpon orèng sè ghellâ' sè ngèco'. Ca'èpon sè Imam Abu Hanifah ghi' ta' bisa. Bagaimana barang haram akan disedekahkan? Kadhiyâ abâ' ka'dinto aodu ngangghuy aèng najis. Otabâ nyassa kalambhi ngangghuy aèng najis, bersè, ro'om. Tapè aèngnga ghellâ' aèng najis. Ghi' ta' bisa. Ta' bisa mensucikan. Begitu juga asadhekah dari bhârâng-bhârâng sè haram, ta' bisa. Ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ollèna ajudi, èpabângon masjid, misalnya. Oh, ta' bisa. Ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ka'dinto semuanya bhârâng-bhârâng ollè dari hasil haram. Entah itu nyawèr, entah napa, entah napa. Nèka ta' bisa. Ta' bisa èkasadhekah kaangghuy kebaikan. Kadhi ka'dinto. Mungkin bâdâ sè nambâna jawaban. Maksudnya keputusan dan itu kan bhârâng halal. Sè nyawèr kan halal, aberri' ka sè sawèr. Tapè mon sè sawèr kan, kaya bâgi polè, dhâddhi bhârâng halal, haram, haram hukumnya. Bhârâng halal. Kan halal, kaulâ nyawèr. Iyâ. Èparèngaghi ka sè anyanyi. Iyâ. Kan dhâddhi bhârâng haram. Haram. Nah, dhâddhi sè haram aku kan bâgi polè ka fakir miskin, iyâ, haram. Halal. Lah, ka'dinto, ghellâ' karna bâdâ camporra bhârâng haram, maka ta' bisa dhâddhi halal. Dhâddhi tetep haram. Tetep haram. Artèna haram ka'dinto ponapa? Ghi kalakowanna ghellâ'. Dhâri kalakowanna sehingga ngaollè obâng, obâng ngajukan haram, maka pas èsadheka'aghi ta' bisa, karna sè èsadheka'aghi bhârâng haram. Mon pèssèna ghi pèssè ghânèka, kalakowanna, adâ' pèssè halal, adâ' pèssè haram. Kalakowanna, sehingga orèng pas pèssèna dhâddhi haram. Ghi pèssèna ghânèka-ghânèka, tergantung kalakowanna ka'dinto. "Idza ijtama'atil halalu wal haram, ghulibatil haram." Ketika bhârâng halal bân bhârâng haram ka'dinto acampor, maka yang akan dinilai sè mennang haramma. Conto, abâ' ka'dinto ghâdhuwân obâng 100.000, misalla, ècampor bân bhârâng sè halal, sè haram, 50.000, dhâddhi 150. Èkabelli makanan, 150.000 nèka èkabelli makanan, maka makanan ka'dissa' sudah haram. Anapa? Haram kabbhi, karena sudah acampor. Campor, jhâ' rèya bânnè syubhat. Sudah tahu ka'dinto abâ' jhâ' ghellâ' bhârângnga haram, ècampor bân sè halal. Nah, mon syubhat kèya mungkin bisa dengan jalan asadhekah, azakat, bân samacemmèpon. Mon pon haram, èkazakat ta' bisa. Ta' bisa. Oh, matè, Bang. Lebbi, ghi. Saya coba. Berarti semua pèssèna penyanyi itu babi sakabbhi. Babi kakabbhi. Babi. Babi kan. Èngghi, moghâ-moghâ abâ' ka'dinto sakatoronan èjhâuwâghiyâ dâri kalakowan-kalakowan haram. Kalakowan-kalakowan. Napa bisa? Ko' dhâddhi biduanita, ko' dhâddhi napa, ko' dhâddhi napa. Moghâ-moghâ abâ' sakatoronan, terutama ghi sadhâjâna, ko' lakè', ko' binè', moghâ-moghâ èjhâuwâghiyâ dâri kalakowan-kalakowan haram ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Arassa cokop, ya, Ji. Tinggal insyaallah, insyaallah bisa ètambâi, otabâ èsambung neng pertemuan laèn, insyaallah. Moghâ-moghâ tetep abâ' ka'dinto èparèngana istiqomah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kasarèyan. Amin, Allahumma amin. Mator sakalangkong, sampura, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.